Ой, блин, что такая страшная, бляха, муха. Короче, дуҫтар, минең природаға аллергическая реакция. Как природаға килһәм, вот икенсе көнө шешенеп килеп. Нет, мин тоже аллергическая реакция, походу. Эй, короче, дуҫтар, Ризаның тоже аллергическая реакция. Ул тоже природаға килһә, икенсе көнө шешенеп килеп тора. Немного припухли мы сегодня. Кисә потому что беҙ күп самауырҙан сәй эстек. Я ҡолай, блин. Ҡарағыҙ, бер косичка тороп ҡалған, берәүһе юҡ. Прикиньте. Хәҙер беҙгә аш кәрәк. Ох, тәмле. Беләһегеҙме, яңылыҡ. Бөрйәндә дә зубрҙарҙы ебәргәндәр. Воляға. Воляға, нисек була инде? Ну, короче, заповедникка сығарғандар зубрҙарҙы. Представляете ме? Вообще, в 1930 каком-то году этой последний зубр үлгән булған. Ысын шулай. Шунан һуң теге Белоруссияла тегенең ДНК-һын алып, ни, восстанавливать иткәндәр зубрҙы. Или нимәкәй була әле ул? Нимә эшләгәндәр? Блин, восстанов-, блин. Короче, ДНК-һын алғандар ҙа и зубр эшләгәндәр. Короче, ДНК-һын алғандар ҙа зубр эшләгәндәр. Ну, искусственно вывели зубра. И прикиньте, короче, шулай итеп зубрҙарҙы разводить иткәндәр ҙә, әллә нәмәләр тештәй мине, бляха, муха, ҡара. Фу! Так что, дуҫтар, настоящий зубрҙар күргегеҙ килә икән, килегеҙ Бөрйәнгә. Только Бөрйәндә генә бар зубрҙар. Прикиньте, Бөрйәндә бар зубрҙар. Вот. Башҡорт ерҙәрендә бөтә аттар свободно йөрөйҙәр. Ҡайҙа теләйҙәр баралар, ҡайҙа теләйҙәр йоҡтайҙар. Алар могут вообще аҙналар буйы өйгә ҡайтмаҫҡа, между прочим. Блин, был вожак, походу, ҡара, яман итеп ҡарап тора. Короче, дуҫтар, мынау вожак стай. Бля, ҡара! Китмәй даже, ҡалғандары ҡурҡып ҡастылар, әбәт. А был вожак прям такой, «А-а-а», тип тора. Представляете, дуҫтар? Походу, дело, это вожак стаи. Блин, яҡын барма! Офигеть! Ой, барма, ҡара, ҡурҡмай. Короче, дуҫтар, беҙ хәҙер будем сплавляться. Мына уже катамарандар әҙер. Мына ҡарағыҙ, уже мына тейәлә башланылар кешеләр. Бөтәһе өс катамаран. Вот. Мына ҡарағыҙ, ай, дүртәү, дүрт катамаран. Беренсе катамаран уже, оказывается, все киткән, дуҫтар. Обязательно сплавҡа килһәң, ошолай мусорный мешоктар алыр кәрәк. Чтобы шунда әйберҙәрегеҙҙе һалағыҙ ҙа, һеҙгә кәрәк булған әйберҙәрҙе. И, ни, бәйләп ҡуяһығыҙ. Чтобы это делается для того, чтобы, дуҫтар, не намочилась ваша одежда. Понимаете? Вот. Дүртенсе катамаранға. Повар, официант. Эй, что наши весла берете? Эй, короче, постоянно Физеля мои сторисы воруют, заколебал, төшөрмә быны. Ҡарағыҙ әле. Эйе, еще минән алда тотала һала шул стористарҙы. Ағиҙел һыу кәмегән, тегендә ни, Учалыла Илнур һыуҙы япҡан, кисә звонить ине миңә. Теге Иремелгә барҙым да инде, помните, тауға менергә. Шунда Илнур менән барған. Илнур тоже сплав организовать иткән. И ни, миңә кисә звонить инде. Һин нишләп анда Бөрйәнгә барып сплавта йөрөп ятаң? Нишләп мине сплавҡа килмәнең? Мин һеҙгә иртәгә воду перекрою, ти. Илнур, ну ты и ни, козел, ти. Альберт әйтте. Мин түгел, әйттең, әйттең. Илнур, һин козел түгел, ә ни, теленок. Илнур, һиңә Заһид сәләм әйтә. Короче, вообще круто. Дуҫтар. Сама хозяйка отдыхает, беҙ эшләйбеҙ. Мына Татарстан ҡунаҡтарын эшкә ҡуштыҡ. Алмашлап итеп баралар беҙҙе. Давай, давай, итегеҙ. Давай, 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 давай. О, тюлень. Еще шорты сисилгән. Все, тюлень менде, дуҫтар. Заһид уже профессиональный сплавильщик. Обращайтесь к кемгә кәрәк. А сколько стоит сплав-то на одного человека? Бер кешегә алты мең һум ғына. Алты мең һум ғына. На абордаж идут! На абордаж, блядь! А ну уходите отсюда! Алкаши! Рәхәтләнеп мей эсеп барағыҙ, түгелме һуң? Үҙҙәренең мейҙәрен эсеп бөткәндәр, һәм беҙҙең сәйҙе һорайҙар ишетмә. Мейҙәр. Атыу, шулай ҙа һуң. Ну-ка наш чай не трогайте! Не трогайте наш чай! Хотя бер кружка бирегеҙ. Хәҙер, хәҙер. Нәмә, Ҡәҙерен бел. Дуҫың менән булыр еңел дауылда ла. Ҡаршы тора алмаҫ һеҙгә ел. Ҡәҙерен бел. Дуҫың менән булыр еңел дауылда ла. Если килһәгеҙ Заһиттың сплавына, обязательно ошо пещераға туҡтап инеп сығығыҙ. Был пещерала добывать иткәндәр таш. Прикиньте, и ошо һымаҡ пещералар вообще бында дофига. Бына яланғас мужиктар бында, неандертальцы йәшәйҙәр пещерала. Короче, дуҫтар, бында вообще һыу ята, представляете ме? Ана ҡарағыҙ, прямо шул зал эсендә бына һыу. Ана, күрәгеҙме? Это получается, значит, тут шишмә, что ли, аҡҡан. Прикиньте, ниндәй зал бында, это вообще капец ныҡ ҙур. И ул анауында дальше китә, күрәгеҙме, анауында дальше инеп китәләр. Бына бында бүрәнәләр ҡуйғандар, подставлять иткәндәр. Ә потолокты ҡарағыҙ. Потолокта боҙ. Бында, короче, йәшенгәндәр теге партизандар элек. Представляете ме? Потом тут добывали камни. Әйме, Заһит? Ну, минең версиям бик ҡыҙыҡлы. Нимәкәй, мин интрига создавать итәм, тигән. Был нисек вода капает икән? Блин, бысыраҡ еще какой-то. Обязательно килегеҙ бында. Это просто обалденное место. Күтегеҙ бысраған, Миләүшә апай. Офигеть, короче. Как будто я обкакалась. Ҡарағыҙ, минең күтем бысраған. Ятҡайны, представляешь, таштарҙың весь бысрағы сыҡҡан минең башы, блин. Сысҡан тигән. Хәҙер продегустируем бөрйән күкәйе. Бөрйән күкәйе? Юҡ, етмәй Әбйәлил күкәйенә. Әбйәлил күкәйе тәмлерәк. Бына вот ошолай беҙҙең обед, дуҫтар, бөгөн. Нимәһе менән айырыла? Һарыһы һары түгел. Ағы аҡ түгел. Гречканы баяғы теге кисәнге поварҙар бешереп ебәргәндәр, дуҫтар. Әле бешерҙеләр. И тоже салат. Бына бешереп эшләп ебәргәндәр. Представляете ме? Даже салат есть, А потом прикиньте. будут встречать с ужином. А потом еще будут встречать с ужином. Нимә минең стористарға ҡыҫылаһың? Короче, дуҫтар, ҡарағыҙ, минең артымда ниндәй ҙур ҡая. Бына ҡарағыҙ. Обалдеть, ныҡ высокий. Ныҡ крутой. Короче, дуҫтар, бында Альберт уны йоҡланы. Ҡарағыҙ әле. На-на-на-най-на-на-на-най-на. На-на-на-най-на-на-на-на. Кайфуем, короче, дуҫтар, на рахате. Сәләм бөтәгеҙгә лә! Вы знаете, почему вас кусают эти мухи и комары? Потому что вы не местные. Бурджанские мухи знают, что вы не местные. А нас вот никто не кусает. Салават чемпион. Короче, дуҫтар, бына еще бер мәмерйә бында. Шунда килеп туҡтаныҡ. Хәҙер шул мәмерйәгә инәбеҙ. Короче, дуҫтар, бына ошо тишек атала барсучья нора. Представляете ме? Һәр бер мәмерйәнең бар икән исемдәре, представляете ме? Почему ул атала барсучья нора? Тип, потому что, дуҫтар, ваҡытында, борон-борон заманда бында целый клан барсуков йәшәгән. Ысын, между прочим. Даже һаман да барсуктарҙың не, рисуноктары тороп ҡалған. Они запечатлели себя на камне, барсуктар. Дуҫтар, бына бер апай кире китте. Ул менә алмай. Көсө етмәй. Алдашмағыҙ, һеҙҙең аяғығыҙ ауыртмай нифига ла. Надо спортом заниматься, апай. Мин менмәйем. Бармай, менмәйем мин бер ҡайҙа. Бында вообще бына ошонда менеп барайым, дуҫтар, прямо һалҡын ел килә ана, представляете ме? Короче, дуҫтар, ошо мәмерйәне, бит, короче, инеп китәһең, анау тишеккә. Шунан һуң, шунда бит прямо почти ползком надо идти и килеп сығаһың өҫкә. Ҡаяның өҫтөнә прямо килеп сығаһың. Представляете ме, дуҫтар? Ну, шу барсуктар шулай итеп туннель ҡаҙығандар ҙа, шулай итеп йәшәгәндәр. Аларҙың какой-то целый бер подземный замок һымаҡ булған инде. Бурһыҡтың ояһы тип әйтәләр, сөнки бурһыҡтың ояһында гел генә ике ни выход була. Бурһыҡ ояһына ни, инә алмайым, дуҫтар, потому что мин анда размер не позволяет. Потому Мине что бурһыҡ түгел. Мин потому что, во-первых, мин бурһыҡ түгел, а во-вторых, мин анда застряну, анда узкий проход. Ана апай, ана, которая который минең артымдан менеп килә, баяғы менә алмаған, ул уже проходта застрял. Были здесь? Че, вы бомбу оставили, что ли? Короче, дуҫтар, представляете мы, оятһыҙ Магнитогорстар, бит, бында туалетҡа йөрөгәндәр. Белеп ҡуяғыҙ, что Магнитогорстар шулай. Оказывается, улар молодцы, дуҫтар. Решили даже мусор йыйып. Рүзел! Косилка ҡайҙа? Ҡайҙа косилка? Һеҙ пока анда мәмерйәлә йөрөгәнсе, беҙ һеҙҙең ҡаймағығыҙҙы, күкәйҙәрегеҙҙе беҙ ашап бөттөк. Сибайҙарҙың ҡаймағы тәмле икән. Сибайҙыҡы түгел, Баймаҡ районы Сырғыҙ ауылыныҡы. Баймаҡтарҙың ҡаймаҡтары тәмле. Представляете мы? Ана, представляете мы? Представляете мы? Представляете мы? Представляете мы? Представляете мы? Представляете мы? Представляете мы, дуҫтар? Представляете мы? Кайф. Китә, ғүмер шулай үтә. Бының тауыш юҡ вообще, нифига ла, блин. Блин, вообще кошмар. Аплодисменты! Спасибо, Олимпийский! Что говорите? Вы материте нас, мы знаем это. Короче, они матерят нас на своем языке, а мы их не понимаем. О, ҡара, их много оказывается, блин. Еще и собакалары бар икән башлары. Угрожать башланылар уже, представляете, дуҫтар? Они нам угрожают. Если я долго на связь не выйду, ищите, пожалуйста, в Бурзянском районе вот этих вот людей. Запомните их. Короче, дуҫтар, анау плотта ултыра 70 йәшлек ҡатын-ҡыҙ. И представляете, ҡалай нисек ишә. Беҙҙең Рузил белән вообще ишә алмай. 70 йәшлек әбей ана беҙҙе обгонять итеп китә әллә нисә мәртәбә. Рузил, бери пример. Меня с вами закувыркалась на затяжных прыжках. Да, 70 йәшлек әбей Рузилгә предлагать та покувыркаться. Это мына Свердловский областан әбей бабайҙар килгәндәр, катамаранда йөрөп йөрөйҙәр бит инде. Беҙҙең ауыл кешеләре мин әйтәм, бер нәмә күрмәй, бер нәмә белмәй йәшәйҙәр ауылда. Мой блог называется «Башкирская домохозяйка». Подпишитесь обязательно. Вот это мои потенциальные подписчики. Все, короче, дуҫтар, сплав бөттө. Все, һау булығыҙ бөтәгеҙ ҙә. Надоели вы все мне. Достали һеҙ мине бөтәгеҙ ҙә. Күргем дә килмәй һеҙҙе. Все, короче, дуҫтар, наконец-то беҙ ҡайтырға сыҡтыҡ. Аллилуйя, аллилуйя. И беҙҙе урлап алып ҡайтырға булдылар. Най, был инде надоел былар тип кенә ҡыуанғайным, дуҫтар. Былар машинаға еще килеп ултырмағандар. Представляете мы? Инде ҡотолдом, пошли вы тип тороп сығып киткән, эре генә ҡараһам, былар машина өҫтөндә ултыралар. Вообще аптырап киттем, блин. Что вам надо от меня вообще? Ой. Хәҙер Нуриманға барабыҙ. Алла. Представляете мы, былар не только үҙҙәре машинаға тейелеп ултырып алғандар бит. Еще миңә ҡарағыҙ, кресло тотторҙолар. Шунан һуң мына горшок детский, представляете мы? Беҙ беҙгә китеп баралар ҡунаҡҡа. Прикиньте, Еще бала. мин инде еще балаһын алғандар. Мин уже теге ҡотолдом тип ҡыуанып йөрөгәнем белән. Ой, дурачок, блин. Әйҙә, яуап бир хаттарыма. Виртуаль донъялар һине көтә. Барыһы интернет селтәрендә. Директта сәләмдәр һиңә илтә. Интернет, Телеграм, WhatsApp, Viber, Google мин көтәм һаман. Хаттарын яҙам. Бирешмә, юғалма, һин атла яңы заман менән ҡарама. Артҡа ҡарама. Был суперблогер. Серҙәрем интернет селтәрендә. Теләйем йондоҙ булып янырға. Короче, беҙ туҡтаныҡ ашарға. Урал Батыр әле ул кафеһына. Ҡабыҙ кеше күп. Вообще офигеть. Туп-тур. Очередь. Әй, был Батыр кафеһы мин яңылышҡан. Короче, Урал кафеһында алғайныҡ бит инде өспошмаҡтар. Өс-дүрт ай тому назад иҫләйһегеҙме? Улар өспошмаҡтарҙы эшләгәндәр ине бешкән иттән. Прикиньте, өспошмаҡтар эшләнгән бешкән иттән. А вот хәҙер был Батыр кафеһында продегустируем был өспошмаҡты. Надеюсь, бында бешкән иттән эшләмәгәндәрҙер. Бешкән иттән эшләнмәгән, дуҫтар. Эшләнгән настоящий фарштан. Бына. Тестоһы ныҡ тәмле. Вообще сочный такой. Но ите әҙерәк, мне кажется. Не, не очень әйтмәйем. На 4 с плюсом. На 5 точно не тянет. Тәмле, но что-то не то, не пойму, что. Короче, Резда, Резда һурпа алған үҙенә, һурпа. Капец жирный, капец жирный, дуҫтар. Һеҙ күрәһегеҙ, мы ошолай слой жира ине. Представляете ме, ҡайҙан аны алғандар, белмәйем. Но бөтөн жирҙы, который кафела булған, Резданың һурпаһына тултырғандар, представляете? Нарочно. Улар просто белеп ҡалғандар, что Резда кейгән Татарстандан. И решили, ага, не, много жира положить. Типа, ҡара, башҡорттарҙың ниндәй һурпаһы наваристый. Типа. Вот. И Резда ашай алманы, представляете ме? Ятып барабыҙ Резда менән. Вообще йоҡлап киткәнбеҙ баяғы. Йоҡланыҡ, йоҡланыҡ та уянып китһәк уже инзир. Ашап алдыҡ та кире яттыҡ. Опять йоҡлайбыҙ. Надеюсь, надеюсь, икенсе тороуға Өфө булыр. Мин вообще уже тауышым бөтә башлаған. Потому что кисә төндә дуҫтар аҙыраҡ өшөткән ине. Понравилось? Да, давно мечтала бит сплавҡа барырға, и реально классно. Короче, Резда былтырҙан алып минең теңкәмде ҡоротто, дуҫтар. Әйҙә сплавҡа барайыҡ, әйҙә сплавҡа барайыҡ тип. Был йылы түҙмәнем инде, мин әйтәм, ярай, туҡта, барып киләйем әле. Все соки вышли из нас. Ай, йөҙҙәргә рәхәт, икеһе лә алда ултыралар. Ой, Алла, шул ҡәҙәрем һелкетәң, эй. Иштыҡ баяймы? Вообще, Альберт беләһегеҙ нисек машинаны водить итә, дуҫтар, беҙ артта Резда ошо һикерәбеҙ, ошо һикерәбеҙ, представляете ме? На параллельно йоҡлайбыҙ. Ай, үҙебеҙ йоҡлайбыҙ, үҙебеҙ һикерәбеҙ, осабыҙ ошолай итеп. Как будто.